Медицинӕйы къабазыл дӕр ӕрхӕцыд нӕ цӕст. Хуссар Ирыстоны 37-аздзыд нӕлгоймагӕн сарӕзтой стӕм операци. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ зыныл нымад у. Ивгъуыд къуырийы Хуссар Ирыстоны цӕрӕг ӕвӕстиатӕй бахауд рынчындонмӕ. Дохтыртӕ йӕм ӕркастысты, рабӕрӕг ӕм кодтой уӕззау низ. Уый тыххӕй бахъуыд операци скӕнын. Хабары тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Спайда дзы кодтам Хуссар Ирыстоны телерадиокомпани Ира ист кадртӕй. Хуыбежты Сосланы ӕвӕстиатӕй реанимацион хайадмӕ аластой. Уый хӕдфӕстӕ дохтыртӕ консилиум сарӕзтой. Ӕмбӕлгӕ иртӕстыты фӕстӕ йӕм рабӕрӕг перикардит. Йӕ зӕрдӕ хъыгдард баййӕфта. Зӕрдӕйы дон фӕфылдӕр дыууӕ литры. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ та нормӕйыл нымад у фӕндзай миллилитры. Зӕрдӕйы дон аиуварс кӕнынӕн операци скодта Кокойты Майырбег. Эвакуировано большое количество жидкости. Зӕрдӕйы тынг бирӕ дон аиуварс кодтам. Кӕд ӕмбӕлгӕ бӕрц у фӕндзай ӕвдай миллиграммы, уӕд мах та цалдӕр суткӕмӕ дыууӕ литрӕй фылдӕр тӕнгъӕд аиуварс кодтам зӕрдӕйӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ зӕрдӕйы райдыдта цӕуын уӕззау ивдзинӕдтӕ. Абон нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ рынчыны уавӕр фӕхуыздӕр, ӕнӕ ӕххуысӕй йӕ бон цӕуын нӕу. Кардиологийы хайады специалисттӕ цыбыр рӕстӕгмӕ раст раиртӕстой рынчыны низы ахаст. Хӕрзӕрӕджы нӕ центры райдыдтам эхокардиоскопия кӕнын, уый у зӕрдӕйы УЗИ. Нӕ куысты нын стыр ӕххуыс фӕци низ раиртасынмӕ, стӕй дарддӕры куысты дӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры ахӕм операци скодтой фыццаг хатт. Дохтырты къухы бафтыд адӕймаджы цард фервӕзын кӕнын. Ранее в наших условиях. Раздӕр нӕм ахӕм уавӕры рынчын никуыма уыдис. Республикӕйы арвитыныл не сразы ис. Фӕлӕ мах хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр уыдаид, уымӕн ӕмӕ йӕ уавӕр уӕззау уыдис. Нӕ центры директор ын йӕ зӕрдӕйӕ 300 миллилитры онг тӕнгъӕд аиуварс кодта. Фылдӕр дзы айсӕн нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ сӕ йӕ аххосӕй дзы фӕзынд ӕмӕ цас рӕстӕгмӕ уый нӕ зыдта. Хуссар Ирыстоны дохтыртӕн ӕххуыс кодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы дохтыр Андрей Колесников. Ӕвӕстиаты ӕххуыс ӕмӕ реаниматологы руаджы Сосланӕн цӕрынӕн ныфс фӕзынд. Фӕбӕрӕг кӕнын мӕ фӕнды, Колесников профессор, наукӕты доктор кӕй у, уый. Куыд загъта, афтӕмӕй Донецкы ахӕм операцитӕ ӕрмӕст кардиохирургтӕ фӕкӕнынц. Хуымӕтӕг операци нӕу. Кокойты Маирбегӕн куы загътон, операци скӕнын бафӕлварын, уӕд уайтагъддӕр сразы ис. Колесников дисы бафтыд, куыд арӕхст ӕвнӕлд кодта Маирбег, уымӕй. Ныртӕккӕ рынчыны ӕнӕниздзинады уавӕр фӕхуыздӕр, фӕлӕ цӕмӕй хӕстӕй сдзӕбӕх уа, уый тыххӕй ма хъуамӕ рынчындоны иуцасдӕр йӕ рӕстӕг арвита. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ Хуыбежты Сосланы арвитдзысты Мӕскуыйы кардиореаниматологон центрмӕ, цӕмӕй йын йӕ уавӕрмӕ лӕмбынӕгӕй ӕркӕсой. Брытъиаты Феликс, Хуасдзауты Алинӕ, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.